Россий мучко тӱшкан илыше марий калыкын илышыжым каласкала. «Марий сандалык» журналлан 15 ий. 2023 ийыште тудо республикысе Виктер да марий калык погынын делегатше-влакын кумылышт почеш лекташ тӱҥалын. Таче «Марий сандалык» 200 экземпляр дене идалыклан 4 гана савыкталтеш. 15 ий жапыште могай вашталтышым эртен? Вашмут сюжетыште. Марий Эркаҥаш вуйлатыше лӱм дене тендан уло марий калыкын ӱшанжым сулен шогаш. 2023 ий, апрель. Марий калыкын 15-ше погынжо. Марий мер каҥашын председательжылан Лариса Яковлева сайлалтын. Лачак тиде погынышто тӱрлӧ регионысо марий калыкын илышыжым ончыктышо посна изданийым савыкташ тӱҥалме нерген пунчалыныт. Тиде историй тат гыч «Марий сандалык» журналын корныжо тӱҥалын. Учредительже республикысе Виктер да Марий мер каҥаш. Тиде журнал ила. И тиде журналым таче вучат чыла регионлаште, кушто марий-влак илат. Мо вес элыште, вес регионышто, могай марий-влак улыт, могай тушто паша ышталтеш, тидым чыла палыме шуэш. А тиде журнал как раз манна связующее звено, чылаштым иктеш ушен, мыланна тыгай возможностьым пуат. У савыктыш марий мер толкынын тӱҥ шонымашыжым шукташ полша. Моло калык-влак коклаште аралалт кодаш, шочмо йылмым, калык туныктыш системым, шке шотан тӱвыра да юмыйӱла поянлыкым аралаш, самырык тукымым куштымаште кугезе йӱлам кучылташ йӧным ышта. Тиде шонымаш денак «Марий сандалык» журнал марий-влакын илыме тӱрлӧ кундемлашке шаралтеш. Периодикын рубрикылажат вес кундемласе марий-влаклан пӧлеклалтын. Ныл номерлан идалыклан мыланна вот ныл регион сита. А мы тӱҥ калык улна, тӱҥ тип манына коренной, да, 15 регионышто. Сала мыланна Марий сандалыклан кошташ, Россий мучко мыланна мо, верно, ситайша. Шуко герой-влак улыт, шуко тыгай моторвер-влак, кушто лийме шуэш, ончыктым шуэш, таче вет чияльныш дене фотографийым так ончашат вет сӧрал, пуйто вот туштак шогет. Улыт темы-влак, эре ӱчашен или таҥасен, или иктаж-мо иктаж-ге таҥастарен, иктаж-могай изданий дене. Вот тыге тӧчена мом ышташ, пашам ышташ. Валерий Мочаев «Марий сандалык» журналын тӱҥ редакторжылан 2-мше номер гычак тырша. Тачысе кечылан «Марий сандалык» журналын 10 номерже савыкталтын. Кажне кварталлан 200 у журнал. Тиде редакторын мутшо почеш 500 000 нар марий еҥлан ситыше. Мый тыршена журналым мом ышташ, шараш шке актив гычын. И активлана колеуна кызытат оле марий форумышто. Теве верыште улда, теве мемнан организатор улда тушто, сырлан тӱнан задача тиде журналым шукташ. Библиотека гочын, школ гочын, клуб гочын, тиде уже шке паледа кузе ышташ. Но журналым шалыктыман, киктыман огыл, Йошкар-Ола наҥгаен шке декне. Журнал пашам ыштышаш. А нылыт форматан, тӱрлӧ тӱсан, глянцевый кагазан журналым кидыш налмак шуэш. Кок йылме дене савыкталтше журналыште марий да руш текстлан кок редактор вуйын шога. Тыгак корректор, дизайнер да авторский актив лудшо-влаклан тыршат. Марий журналистын чӱдылыкшылан кӧра статьям журналлан посна еҥ-влакланат возаш ӱшанат. «Марий сандалык» журнал мыйым автор семын почын. Икымше материалым мый луктынам шке кочам нерген. Теве тудо обложкышто кинде лӱман сеҥыше победитель красноармеец Хлебов тиде журналышке логалын. Шарнымашеш тудо кодын 5 ияш, кунам каен колтен вес тӱняшке. Садланак тидын дечын тӱҥалынам. Кузе мый тудым сайтыште муынам, тӱрлӧ-тӱрлӧ тыгай факт-влакым мый тиде журналышке мыйнат кочам талешке манын савыктенам. Варажым умбакыже тыгакак икмыняр статья-шамыч лектыныт. Захаровмыт еш нерген, варажым слётышто миен коштмо нерген тыгай материал-влакым мыят тышке савыктенам. Талешке авагашта, саскавий, тукымвож, марла календарь, марий-влак Россий мучко илат да моло рубрика-влак шукертак йӱлашке пуреныт. «Марий сандалык» кумылым нӧлтышӧ, марий-влак нерген каласкалыше савыктыш. Тора кундемыште илыше лудшо еҥ тиде журнал гоч марий калыкын илыш йӱлажым пален налеш. Мемнан номер вашталтын кертыт. Ну, вашталташак тыршена, чтобы мы эре, ну, у, как бы, материал лийже, у тема лийже. Туге гынат, рӱдыжӧ чыла икте. Тиде марий айдеме, тиде идеальный эн сай шерге мыланна я марий ял. Марий-влак кудо ялыште илат. Мыланна шерге мо марий калык дене кылдалтын. Садлан мемнан руш историк-влак, кудо марий-влак нерген возат, мый тыгай эре кылым кучена. Бакин Александр Геннадьевич, Морохин Николай Владимирович, теве шкенан Историкна Свечников Сергей Константинович, нуно мом ум пурген шуктат, мемнан журналыште эре лиеш. Савыктышлан 15 ий. Тиде могай-гынат паша лектышым, шумо кӱкшытым аклыме, но але шуаралтме да вияҥме пагыт гына. Садлан «Марий сандалык» журнал але йӧршеш самырык, кужу да лектышан, ончыклыкан савыктыш. Савыктыш, кудыжым элнан тӱрлӧ регионлаштыже чон вургыж вучат.